Ka ono 'āva'e o te tupu o Iovani, he uŋa e te 'Atua i te merahi ko Kapariera ki Natareta. 'I ira e noho era a Maria, he uka kai piri tane 'ā, ha'amo'a-mo'a mo hāipo-ipo ararua ko te taŋata e tahi te 'īŋoa ko Kosē, o te hakara o Tavita. I tu'u era rā merahi, he kī ki a Maria: 'Iorana, e te vovo here o te 'Atua ē. Ararua kōrua ko te 'Atua, 'e 'i ruŋa i a koe tō'ona koa. Nā he tupu ta'a poki, he poreko poki taŋa. He nape koe i te 'īŋoa ko Ietu. E ai rō a ia he taŋata nui-nui, e kī rō he poki o te 'Atua. 'E pa he haka 'ariki iŋa era o te 'Atua i tō'ona tupuna i a Tavita, ka haka 'ariki tako'a ena i a ia, mo ai mau rō ai ō'ona he 'ariki o te 'Itaraera, 'e tō'ona haka tere iŋa 'ina he hope'a ra'a. ¿Pē hē te me'e ena ana topa mai? 'Ina e tahi taŋata noho 'ā'aku. E topa rō atu te Vārua Maitai, 'e 'i ruŋa i a koe ka noho ena te mana o te 'Atua. 'O ira, te poki ka poreko ena 'ina e ko rava'a e te hara. E kī rō he poki o te 'Atua. Pē ira tako'a ana tu'u ai ko Itapera. E kī ena he pa'a, ka ai atu he rū'au, 'ai ko tupu 'ā te poki ka ono 'āva'e, poki tane. Mo te 'Atua pa'i, 'ina tahi me'e mo ta'e rava'a mo aŋa. A au he tāvini o te 'Atua, ka aŋa 'i ruŋa i a au te me'e kī mai ena e koe. I oti era, he ŋaro tū merahi era. 'I rā ŋā mahana, he e'a he oho a Maria ki te kona e tahi o te ma'uŋa era o Hurea. He tu'u ia ki te hare o Taharia, i uru era he 'aroha ki a Itapera. I ha'i era e Itapera i a Maria, he mākenu-kenu te poki o roto i a ia. He 'ī a Itapera e te pūai o te Vārua Maitai, 'e he kī: E Maria, 'ata ha'amaitai koe e te 'Atua ki te ŋā vi'e ta'ato'a, 'e ko ha'amaitai tako'a 'ana i ta'a poki. ¿Ko ai a au i oho mai ai mo u'i e te matu'a vahine o te Kirito? I ŋaro'a era e au i ta'a 'aroha, he mākenu-kenu tā'aku poki i te koa. Ko te koa ō'ou i a koe e haka noho ena 'i tu'u mana'u. E topa tahi rō atu te me'e haka 'ite atu ena e te 'Atua. Hai māhatu au he hana-hana nei i te 'Atua, he kope haka e'a i a au mai te utu'a o te hara. Te 'Atua, ko mana'u 'ā ki a au, 'e ki te hope'a ra'a, e kī rō he vi'e ha'amaitai au e ia. Ko aŋa 'ana 'i ruŋa i a au i te me'e nui-nui. E ko kore tō'ona haka 'aroha mo te nu'u ha'amuri ki a ia. Ko haka take'a 'ana i tō'ona pūai. Kai haka tano i te mana'u o te nu'u kī i hau rāua ki te tētahi. Ko iko 'ana i te tōro'a 'ariki mai te 'ariki, 'e ko haka nui-nui 'ā i te nu'u tōro'a kore. Ko ha'a'ī 'ā hai tao'a i te nu'u me'e kore, 'e ko haka oho 'ana i te nu'u 'ono 'ina e tahi me'e ma'u o te rima. I hā'ū'ū rō i te 'Itaraera, he tāvini ō'ona, he ta'e rehu tā'ana hōrea mo haka 'aroha i a rāua. E toru 'āva'e tū ma'a i noho ai a Maria 'i muri i a Itapera, 'ai ka hoki iho ki tō'ona hare. I tano era te mahana mo poreko tū poki era a Itapera, he poreko poki tane. I tano era te va'u mahana, he haka tāpa'o hai tāpa'o hūrio, he hore i te kiri o te kinoŋa. Te nu'u ko haŋa 'ā mo nape i te poki ko Taharia. he 'īŋoa o tō'ona matu'a tane. He kī e te vi'e matu'a o te poki: 'Ē, te 'īŋoa mō'ona ko Iovani. He pāhono e tū nu'u era. 'Ina e tahi o tu'u hua'ai i ai o te 'īŋoa ena. He 'ui ia ki te matu'a tane mo 'ite ko ai te 'īŋoa haŋa 'ana mo nape. He pāpa'i e Taharia te 'īŋoa mo te poki ko Iovani. 'I rā hora i vānaŋa haka 'ou ai a Taharia, 'e ko o'o 'ana e te pūai o te Vārua Maitai, he kī i te me'e i haka vānaŋa e te 'Atua. Ko te nui-nui te 'Atua o tātou, o te 'Itaraera, 'o te oho mai mo to'o i tō'ona taŋata mai roto i te rake-rake. Ko uŋa mai 'ana i te kope pūai, he haka ara o tō'ona tāvini ko Tāvita, mo haka e'e i a tātou mai roto i te utu'a o te hara, 'e mo va'ai mai i te ora 'āpī, 'ina he hope'a ra'a. 'Ina e ko rehu i a ia tā'ana hōrea mo'a. Va'ai ki te tātou tupuna ko 'Aparahama, ki ai ai te tātou noho iŋa, 'ina he ri'a-ri'a, 'e ki ta'e ai haka 'ou ai i te rima o te nu'u ta'e haŋa mai, ki aŋa riva-riva ai tātou ki a ia hai māhatu ma'itaki, ko ia ko aŋa i te me'e tī-tika 'i mu'a ō'ona, 'ātā ki te tātou mate iŋa. E aŋo 'ā koe, e kī rō i a koe he perofeta o te 'Atua, 'o te ai mā'au e haka riva-riva i te ara o te Kirito, 'e e haka 'ite ki tō'ona taŋata e rava'a nō e rāua i te ora 'āpī, 'ina he hope'a ra'a, hai haka kore te 'Atua i te rāua hara. 'I te rahi o tō'ona haŋa 'e 'i te riva ki a tātou, he uŋa mai mai te raŋi i te kope tu'u pahera 'ā, mo haka mā'eha i a tātou e noho nei roto te pōhāhā o te hara. 'E ko nui-nui ko oho 'ā tū poki era, koia ko te pūai ko te oho tō'ona vārua. 'I te kona 'one ta'e noho taŋata i noho ai 'ātā ka tano rō te mahana mo haka 'ite i a ia ki te 'Itaraera.